reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, husu governante sira atu konsentra ba problema rai-laran, la'ós habarak viajen ba estranjeiru. Vise-Xefe Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes, liuhusi plenária iha tersa-feira ne'e, husu ba membru governu sira labele halo viajen barak liu ba estranjeiru, enkuantu problema rai-laran ladauk rezolve. Tuir nia, membru governu tenke konsentra ho povu nia preokupasaun ne'ebé kada semana deputadu sira levanta iha plenária. No aleinde ne'e, viajen beibeik ba estranjeiru ne'e só gasta de'it orsamentu Estadu. Nu'udar deputadu ida de'it, ha'u husu se karik bele, membru governu sira, liuliu ministru sira, sekretáriu Estadu, vise-ministru sira, iha 2024, tahan uitoan, pondera uitoan, atu sai ba liur, vizita sira sai ba liur ne'e. Konsentra rezolve problema sira be segunda, tersa, segunda, tersa, deputadu sira foti iha Parlamentu Nasionál ne'e. Tanba ha'u haree katak iha Orsamentu Jerál do Estadu 2024, KROA osan maka'as ne'e 50% hasai ba viajen estranjeiru ninian. Maibé depois ita haree la rona la kleur, sekretáriu Estadu ida iha ne'ebá, problema mak ema foti hela ne'e. Vise-ministru ida iha ne'ebá, problema mak ema foti hela iha ne'e. Entaun, 2024 ne'e, konsentra, rezolve lai problema sira be povu ninian ne'e hotu ba, maka depois mai fali, maka ba sira-ne'e. Ne'e, nu'udar deputadu, ha'u la ko'alia nu'udar bankada de governu, mas nu'udar deputadu ida reprezenta povu, ha'u hakarak ko'alia ida-ne'e. Obrigadu. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara hafoin aprovasaun orsamentu retifikativu tinan 2023 iha finál globál, husu ba deputadu sira halo fiskalizasaun ba membru governu sira-nia servisu. No halo krítika bainhira governante sira halo sala, nune'e bele hadi'a povu nia moris durante mandatu tinan 5. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.